A donde te hallas, hermosísimo lucero. ¡Ay, qué bonito! Gracias. Iluminándole la vida. Soy originaria de Zacatecas. Vine a Houston hace 5 meses. Soy maquillista de bodas, quinceañeras y eventos especiales. Eres muy coqueta en tus movimientos y tu agarradera de pelo. Me apellido Juárez y así somos todas las Juárez. Ya estando aquí, me ha ido de maravilla. ¡Guau! Wow, todos los chicos aquí están guapísimos. Y no sé por qué será. Ya sea por mi simpatía, mis hermosos ojos, mis lindas piernas, todos me quieren conquistar. Perteneces al grupo de las gordibuenas. ¡Ah, qué gordibuena! Bonita. Soy Lucero Juárez y espero esta noche no olviden mi nombre. He caído en otros brazos, con promesas, con engaños. Solo me hicieron llorar. Estoy harta de fracasos. Quiero un hombre, no un payaso. Quiero un hombre de verdad. Convénceme, demuéstrame que en realidad eres un hombre, no un patán. Que serás fiel y que jamás vas a dejarme de adorar. Y juro amarte por el resto de mi vida. Gracias. Me gusta mucho esa seguridad. De veras, es lo... única, un angelote. Es lo principal. Sé que hay un poco de nervios, pero... Sí, muchos. Si sí. Es que tenías nervios, no se notó, mi amor. Te veías aquí, la segura. Voz sale del estómago y a mí como que... No, no sabe. Mira, no siempre. Don Cheto está bien gordo y no tiene nada de voz. Ah, bueno, no los siempre. Que tienen talento. Él no tiene talento. Bueno, poquito. Tiene talento para otras cosas, pero para la cantada tanto no. No sé, no. ¿Qué? La verdad. Regrese, ándele. Yo te voy a dar el pase. Yo por Don Cheto, te doy el no hay pase. Problema. Sí, sí. Yo también. Preciosa. Mira, mi querida Lucero, pues tienes una simpatía extraordinaria, cuerpo muy bonito. El día que cantes bien, ahí te doy el pase. Ay, no, muy mal. Tienes todo, mi amor. Yo sí te doy el pase. Yo no la veo superando. El señor Ortiz también y el gordito. Yo le voy a dar el pase también. Pero por el gordo. Pues déjame ver en sus anotaciones. Pues si Don Cheto ¿sí? no vuelve, tiene que entrar la babadora. Su voto no cuenta, no existe. Okay. Entonces. No hay problema. Ay, qué divina. Oye. Tienes dos votos a favor, uno en contra. ¡Hola! ¿Qué pasa? ¿Todavía sigue aquí? Todavía sigue aquí. Qué bonito. ¿Cómo le fue? Platíqueme quién le dio pase y qué no. Dos, uno no. Entonces, déjeme adivinar. El que no tiene talento depende de su paso, ¿no? ¿Verdad? Y ahora necesita el pase del viejo panzón. ¿Qué cree usted? ¿Qué hago yo aquí? Nada. ¿La mando a la babadora? Pues... Usted decide. Si yo no lo hice bien, mándeme a la lavadora. No me importa. Porque si usted dijo que yo no lo hice bien, ni modo. Como dicen las mujeres que se hacen de rogar, let me think about it. ¿Te hace falta un voto? ¿Quieres entrar a la babadora, chaparrita? Usted es el que decide, yo no. ¡Ay, qué vengativo, Don Cheto! Ok, está bien. Aquí el que decide es Don Cheto. Se va a regresar a su lugar, señor Don Chet. Sandía. No le puedo dar el pase yo. Ni modo. Ok. Lucerito. Es malo. No se crea. Sí le voy a dar el pase porque sí me gustó. Oh, gracias. Lo ven cuartos de final. Ya está, Lucero. Tienes tres pases. Muchas gracias. Aquí gana Lucero. Qué hermosa. Muy guapa. Hasta luego. Está preciosa la niña qué esta. Mal, la verdad, qué mal se vio. No, sí le va a dar el cariño, pase. El cariño de la muchacha. Espérame. Aquí está muy sucio, sea... papacito. ¿Qué le pasa? Ahora resulta que de juez. Háblame.